I lenei taeao liugalua Samoa e le atunuu pele e fiafia la outou auauna. E toe ofo alofa ma faatalofa atu, ia aua foi le tapuai faafogafoga aemaise foi lau sila maimoa Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papalii. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale, malo le tauatai, faafetai i lau tapuaiga. Aso 7 lenei, masina lona tolu ia Mati, 2023, a foi le viiga i le Atua o Sapaota. Ua ua ia saunia mea silisili ma matagofie, ia aua le soifua folau o Samoa le atunuu potopoto. Malo le tapuai Samoa, afifio maia. Tala mai aao ma maliu mai oe Samoa i maota nei se i toso lo ta fala. Se i molitai atu ma se auaunaga o motugaafa faatamapaua ae le polago, ia aua lava le sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea lenei ua ta i ai foi i lenei vaiaso sa ma lona amataga e maeu le agalelei o le Atua. Ioe. Samoa le atunuu pele ua e tagai ane i le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. E momoli atu ai se tuumumusu, se lagona faatauvaa, le anofale o manatu. Aua lava lenei aso ma lau tapuai faafogafoga aemaise o le ta polokalame faifaipea, ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Fai mai lava le autū o le lauga a Papalii, le auauna faatauvaa i lenei taeao liugalua Samoa ma lau maimoaga ma lau tapuai faafogafoga. A. Ua taulimaina e lana afioga ia Fonotoe po o Lauofo le taavale fou, leaga o ia o le taitai o le itu e agaia le faigamalo, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le a le mea ua tupu? O ono. Tiga le loto ona o mea ua ia vaaia, o mea sa ia le mafaufauina Samoa ai. A, e i ai le faaea. Ale, Palemene mamalu o Samoa, pei ona latou tofia ai le Afioga ia Fonotoe e avea ma Taitai o le itu e agaia le Faigamalo. Lealailepule Limogi Aiafi. O le a le mea ua tupu? Ua na o le moomoo. Leaga o le atoaga lea na mafua ai ona taavalevale e pei o se maa e le mau lelei i se mea, ona o le moomoo o le loto i tofiga na ia faananau i ai, ua le taunuu. Ae fai mai lava le lomatua mai itulagi lea, o so o se tagata o ono ma so o se tagata e ia te ia le moomoo, e tasi lava le siuleo e faalogo i ai tagata faapea Samoa, isa. O le isa a le loomatua o lo o lalaga le papa, o lo o lalaga le ietoga, o lo o lalaga le fala, a o ona fofoga i lana vaai ma lana tilotilo, e ati i le tagata o lo o ia te ia le oono ma le moomoo. Ona isa lea ma ia valaau mai, isa, A o tua atu o lena isa ma le isa Samoa, o lo o folo mai ai ma se isi tuualaga a le loomatua ma ia faapea mai, Sa lelea. Sa lelea i lo lua alii. Sa lelea i lo lua taitai sili. O le autū lena Samoa e o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. O le a oo i ai le aotelega o le tufono ma le tuvalaau. I le auga o aute ua ou mafaufau ai Samoa i lenei taeao liugalua, a, logo oe i lau tapuai faafogafoga. Ona o tulaga ua vaaia ma maitauina i lenei lava vaitau o le soifuaga i le ta folauga ma le ta asaga. Ioe. Aso 7 lenei o Mati 2023. Na toe usuia ai le fono mamalu Samoa a le Palemene o le ta atunuu. I le fonotaga i le aso lenei Samoa ma lau tapuai faafogafoga e ioe le ta polokalame e ioe foi Papalii i le Tamapaua ae le Polago a ua nofo fale Satuiamaa. Ua nofoilo foi le vaa o le Sao Faapito i la outou maimoaga ma lau tapuai faafogafoga. I tulaga e pei ona i ai le fono mamalu o Taitai o le ta atunuu. Ae na tomua ia tulaga uma e pei ona i ai le Fonousu a Taitai o le ta atunuu Samoa i lenei taeao liugalua ma le aso Fitu lenei, na faatautoina ai le sui mamalu o le faipule o le itumalo o Vaimauga le 3. Le Afioga ia Lautimuia Uelese Afoa Vaai. Lele na tasi i ai le filiga ma le sailiga a le itumalo, o latou tusi aao ma o latou faapea mai, o le Afioga i le Aloalii. Ioe. Ia Lautimuia Uelese Vaai, o le avea ma faipule o Vaimauga le 3. Ia, i tausaga o totoe o lenei Paeaiga 17 Samoa. Na maitau ma le totoa le matagofie o le taeao i le faatautoga o lana Afioga i le Alii Faipule. Ua le gata i le itu o le Malo i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Minisita i alii ma tamaitai, o Minisita lagolago o le Faigamalo ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, ae ua faafesagai segaula i le isi itu o le pele, i lana Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Fonotoe Lauofo. Ia, ma alii ma tamaitai faipule o le itu o lo o latou agaia nei le faigamalo na e filifilia Samoa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faatumulia le Maota Fono, le tapuaiga i tupu ma tamalii o le siapo faasolo i Faafaleupaluga, faletua ma tausi o le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. Tama ma teine o le itumalo o Vaimauga le 3. A, ua atoa tupe le fafao. Ae a le saofaiga i Faauluuluga o Matagaluega o le ta Malo Tutoatasi. Ma e na fuā fai mai ma agai atu si o latou molimauina le Fonousu a le tatou. Ai tulaga e pei ona i ai le aso ma le fonotaga Samoa e pei lava ona taua i le ta polokalame, ou te ioe ma ou talitonu sa e maimoa, sa e tapuai nonofo, sa e maitau i tulaga e pei ona i ai le fonotaga i le taeao lenei ma le aso lenei i totonu o le Maota Fono i Samoa. Ma eu le agalelei o le Atua. Leai se mea na gase. E mamalu le fono. Le upu tautino lea i le matamata le taumulimuli a Papalii i le Tamapoua ae le Polago. Ua mamalu le Fonousu a Samoa. E ui lava ina i ai lagona faatunatuna o le vaitimu Samoa e i lau maitau ma lau faafofoga i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ae i le aotelega i le maitau nonofo a le tapolokalape, e fo'i lava le viiga i le Atua o Sapoata. Ua malu maunu tulaga e pei ona i ai le alofā o le Maota Fono o Samoa. Le mamalu lea Samoa e ese le taua. Le mamalu lea na ala ai ona fausia le Maota i Tiafau. Le mamalu lea o lo o faananau i ai le tapuaiga nonofo ma le tapuaiga taooto a nai o tou tuaa ma nai o tatou matua o lo o tapuai tilotilo mai i Pulotu, aua lava le mamalu o le Maota Fono o Samoa. Mafua i se a? I le taumulimuli a Papalii i le Tamapoua ae le Polago Samoa e mafua ona ua leai se tiapolo. E mafua ona ua le o i ai Satani. E mafua ona ua le o i ai se gatauogo i lagona ma upu e faafeseta'i ai le taua o fonotaga a le Palemene mamalu o Samoa pe a usuia Tiafau. Na ou faafetai i lou loto ona o tulaga Samoa i lau tapuai faafogafoga aemaise foi o le maitau a Papalii i le aso lenei ma tulaga e pei ona toe usuia ai le fono mamalu a le Palemene o Samoa. Talosia ia aveaveai. Le mamalu lea na mafua ai ona o tatou totofi i taitai o le tatou atunuu i e ua tulai mai matagiolo. Avea i latou ma faatamā o lea itumalo ma lea itumalo ma lea itumalo i afioga i faipule sa o tatou totofi. Ia fai malu faiva. Ia fai mamalu faiva o le tofa faalele ma le utaga oo aua se manuia o Samoa i la latou tofa tatala i le avatū ma le aumai o tulaga o lo o faapena ona tagofia ai le anoanoai Samoa o mataupu taua, mataupu anoa, aua lava le lumanai o Samoa potopoto. E toe usuia le fonotaga a Sa a le ta atunuu i Samoa e ma taitai o Samoa i le aso fou o muamua mai, i le taitai alofa a le Atua o Sapota i outou aao ma le lima o Papalii i Tamapoua ae le Polago. Ioe. Ina ua uma le fonotaga Samoa e sa faapena ona agai le faigamalo ua tafilifilia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Maota Samoa i Vaitele o le Nofoaga ua tapu vaetasi i ai ma fusia ai i le alofa le Vaega Faaupufai lea na faafesagai ai ua le gata i lana Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le Sui Palemia, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi ma sui auai o le Vaega Faaupufai, ina ua molitai aloaia atu e le itumalo o Vaimauga lo latou tofi ma eu faaaloaloga, tulaga masani o le tu ma le aga, na tago aao i ai le paia o le itumalo, ae a lo latou tofi, aua lava le Vaega Faaupufai ua tulai mai ma filifilia e Samoa e kapeteniina ma taitaia le sa folau o lo ta atunuu. Ioe. What a beautiful day. Beautiful day. E ioe le ta polokalame Samoa e e faapena le tapuaiga a Samoa na nofo. Samoa na lua. Le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala. Nai o tatou tuaa sinasina ma matua i maota ma laoa. Sa o latou pōpō ai le fala ma ula i ula, a, a o alofaiva taitai o Samoa i le seuga i le gataifale, aua lava se ai mo le tapuaiga a le atunuu. Ioe. Ae fai mai lava le autu o le lauga Papalii i le Tamapaua ae le polago o Samoa. Fai mai ua uli, ua tago, ua pai. Le fetalaiga ia Lauofo, le amomua o le Tuiatua, le afioga ia Fonotoe, o ia o le taitai. O le Vaega Faaupufai latou te agaia le Faigamalo i le taimi lenei le HRPP. A. I lona sa fou. Le taavale lenei Samoa e sa faapena ona i ai le polokalame ma fuafuaga na ala ai ona faaalu le latalata i le 200,000 o tupe a oe ma au e le ta faigamalo i le amataga na faatauina mai ai aua lava le sa avea ma taitai o le HRPP, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua le o toe po ma le i tulaga e pei ona i ai le tapuaiga a Samoa i tulaga e pei ona i ai Sailele Malielegaoi aemaise foi o le Lealailepule Rimoni. Ona o le faasili aupule tetee, fou malo. Ma le anoanoai Samoa e o upu e mafai ona tatou faaleoina ai le uiga tufanua, le anoano tulou lau faafogafogaaga Samoa, a le faipule mai Lepa, aemaise foi o Faleata i le 3 na mafua ai ona tutuli ese. Ioe, tutuli ese ma le Maota Fono o Samoa. E le itiiti le avega, e mamafa le avega. Ona o le faasausili ma le faasili aupule. Ua a nei? Ua a nei le silasila atu o le atunuu i le tamaloa mai Lepa sa e faaea mo tatou faaea i ai. Tulai mai ma avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga. O le upu tautino o Papalii i le Tamapaua ae le Polalo, o se taitai faasausili. O se Palemia faamaualuga. Ua o se ie o le ma'i e taatia fua i malae uiga o Tuilaepa. lea ua e matauina e silasila i ai Samoa, ae a le matamata a Papalii i le tama paua a Ailepolago. The true color o le tamaloa mai Lepa. Le lanu lea sa le mafai ona vaaia e Samoa i le amataga. Le lanu lea sa faatauasoina ai le silasila a le atunuu ma lana tapuaiga ae a mata o Papalii i le tama paua ae le Polago, lea ua e tagai, lea ua ou vaai. The real Sailele Malielegaoi. O le uiga lea o le autu o le lauga a Papalii i le tama paua ae le Polago o Samoa. Ua ia Lauafo le taavale fou e fealuai ai, leaga o ia o le Taitai Sili o le itu e agaia le Faigamalo. Faafetai i le Faigamalo, faafetai i lana Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tau lau o faamoemoega. Ua taunuu lea vaega o le va nonofo ai o lana Afioga i le Tamaitai Palemia, ae a le Taitai o le Itu e agaia se Faigamalo. Ae fai mai le tuumumusu o Pulotu i tulaga e pei ona i ai lenei faaea maualuga, lenei faaaloalo tele, ua tuuina atu le Afioga ia Fonotoe Lauofo, o le matua aooga o Tuilaepa. E tiga le loto, tiga le fatu o le tamaloa mai Pa. Mafua i se a? La se i agai lava se faamatalaga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago o Samoa i lau tapuai i faafogafoga. A. E le fou le tofiga o le Sui Taitai ia Lauofo po o Fonotoe. E le fou. I totonu o paeaiga sa na tulai mai ai, na tofia muamua ma avea ma Sui Palemia, saofai i tafatafa o Tuilaepa. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, Ua na ona faanofo i tafatafa o Tuilaepa, le faipule mai Anoamaa le lua, le fetalaiga ia Lauofo po o le afioga ia Fonotoe, e avea o se teufugalaau i ona tafatafa. Misi atoa. Misi atoa ma se tuumumusu o Tuilaepa a mea na ia manatu ai e na te fatufatuina, totoina se fatu Ia sau se taeao, sau se aso. Avea Fonotoe ma taitai o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau tagata. Misi atoa. Na pine mea uma nei Samoa ai. Ina ua mavae atu le paeaiga na tulai mai ai le Afioga ia Fonotoe ma avea o ia ma Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, avea foi ma Sui Palemia i ia vaitau. Sosoo mai ma le isi paeaiga, uu loa e Tuilaepa ae velo i fafo ma le pasi. Ioe. Leai ma se tofiga na tuu i ai. Palasi mai ai i le tulaga avea ma Sui Palemia, Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, misi atoa. Se tofiga Minisita na tuu ia Fonotoe. Misi atoa. Ae ua le taeao liugalua lenei sa Ua faaea i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o sui mamalu uma o le Palemene mamalu o Samoa e fai O le faigamalo ua e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae o sui foi o lea itu o le pele. I alii ma tamaitai faipule o le HRPP la i totonu o le Maota i le taimi lenei. Ua aloaia. Ua aloaia le fetalaiga ia Lauofo. Le amumua a le Tuiatua e avea ma taitai o le itu e agaia le Malo, le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. O Ono Tuilaepa. Le o Ono lea o le tamaloa mai Lepa Samoa e e le o mafai ai ona taofia upu ma tala. O lo o tautala ai ma luai mai i fafo. Tulou lau faafogafoga Samoa e. Ma salalau ai a Samoa ma le faaupuga mativa elo. O le upu tautino o le ta polokalame ua sita'i taliga le faafofoga a Samoa i upu faamaualuga a le tamaloa lenei. Le o toe po ma le Samoa e na tutoatasi le ta atunuu, 1962. 1982 tulai mai le HRPP latou te taitaia le Malo o Samoa. Na o le 20 tausaga le eseesega. A o upu o lo o lalafo pea e Tuilaepa i le faapea mai e latou te tulai mai, ua matua mativa elo lo ta atunuu i Samoa. Tainoinoe. Fea e sau ai lenei tamaloa ma upu faapenei? O ai ea lea nei tagata? O ai ia? Talofa i le uluai Palemia o Samoa, le Afioga ia Mataafa, ina ua tutoatasi le ta atunuu. Talofa i le Afioga i le Tama a Aiga, Tamasese Lealofi Lefa, ina ua tutoatasi le ta atunuu. Talofa ia Tofilaueti, le Afioga i le Totoalii. Talofa i le Afioga i le Aloalii ia Vaai Kolone. Ae tulai mai Tuilaepa ma ia saga lalau pea Samoa ma Tivaelo. Ma ia faapena ai, ana leai lou taimi. O Tuilaepa lava, o Tuilaepa lava, o Tuilaepa lava. Talofa e ia Samoa. Le oono lea o lo o i ai le tamaloa lea i le taimi lenei. O le upu tautino lena a le tapuaga. Ua masua mai ai fafo upu ma faamatalaga a O le upu tautino o le ta polokalame, toetoe lava o moo ma pili e le o malamalama i le true colour o le tamaloa mai le pa i le taimi lenei Samoa. Ua ilo vea. Ua tiga outou fofoga, ua tiga taliga o Papalii i le tamapaua ae le polago i upu na te tuumaualaloina ai. Le maualuga, le mamalu, le matagofie o Samoa. Ae a le asaga fita gaasa ai le gasu o le taeao? E nai o tatou tuaa ma matua lele o lo o pulapula mai i Pulotu Samoa. Talofa e. Le asaga e le i faigofie. Na oo lava i le pulufaga, na faunuua. Ae sau lenei pogaua, tulou lau faafogafoga Samoa. Lalau le matagofie o Samoa, le tofi o oe ma Papalii mai le Atua o Sapaota, mativa elo. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E ioe le ta polokalame i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o tapuai, po pea le fala. Ula le ula i maota ma laoa. Na soifua mai i le soifuaga i le fia senituli ua tea atu, fia tausaga, a o lumanai ai le tutoatasi o le atunuu. O le mau o nai tamā ma nai tinā o lo o soifua mai Samoa ai ma lau tapuai faafogafoga. A, le Samoa matagofie. Le Samoa lalelei. Le Samoa e mau. Lea ua mafai ona lo latou toe tepa, tagoau i ai i le taeao liugalua lenei Samoa, talu lau filifiliga. Na e faatulai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua pai, lea ua outou tagata. Ua tagotago toma, ua talitonu. A lenei lava le lau Tuilaepa. Ana le seanoa Tuilaepa. Ana le seanoa Sailele. Samoa, le agalelei nei o atunuu tetele o le lalolagi. Na mafolafola ai o latou aao, momoli atu le agalelei ia Samoa, atiae le atunuu. Tu ae lea fale, tu ae lea fale. Fau le uafu, ma lea mea, ma lea mea e oo lava i malae vaalele. Ae na natia ai Samoa e le misitelio o lona na. E le tamaloa mai le pa, ma i latou sa o latou tutū faatasi, taumulimuli i fuafuaga ai lililo a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Lea e tou te taga'i ma ou vaai ai e oo lava i le taeao liugalua lenei Samoa. E faigata tele. Faigata tele ona o tatou taumafai ia liua tagata nei ona o lo o mau lelei ai le matasele i o latou ua tulou lau faafogafoga tapuai. Upu tautino lena. O le mafuaaga foi lea ua le popole ai Sailele Malielegaoi i upu ma tala e lalafo ia te oe ma lau tapuai faafogafoga Samoa. Ae a, ae a le ulu, tulou lau faafofoga Samoa. Leaga o le upu na aumai i le gutu o le tagata lea. Le faipule o Faleata le 3, e ao ona toe foi i ai. E ao ona toe faaigoa o ia. O le ulu polo tulou lau faafogafoga tapuai. O le upu na ia lalafo i lana afioga i le Saoalii ia Tuala, o ia o le Sui Palemia o le ta atunuu i le taeao liugalua ma le Paeaiga 17 lenei ma le Faigamalo ua e filifilia Samoa, toe foi ia Linogi. O ia o le ulupolo. Ua na o le moomoo. Lagona moomoo ia o le tagata e i ai faufauga leaga. Le mafuaaga lea sa alai ona taavale ma ua le pipii ai se limu i le goo tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. Ae ua na o le ulu e poo ma avea ma ulu polo tulou lau faafogafoga. Manino lelei tulaga e pei ona i ai le agai atu Lealailepule Rimoni Aiafi i totonu o le Maota Fono o Samoa. Na tulai mai le Vaega Faaupufai a le Tautua latou te agaia le HRPP. Manino nei tulaga e pei ona i ai le Paeaiga ma le Paeaiga 16 na se i mavae atu nei Samoa. A, na pei o le a le toe oso vaelua i totonu o le pa le HRPP. Sasamu ai ona o le moomoo. Moomoo i tofiga. Ua ane. Ua nei. Ua leai se mea. Pa le moo tulou. Ua telenoa. Le tagata gaga'i i totonu, le fautuaga leaga lea o lo o tu i tua o le tamaloa mai le pa, ua ala ai ona le malamalama lenei toeaina. Ua matua tele le tagata igoa ia Sailele. A, ae fautua e le ulupoo lenei. Matautia. Nana i tua le faanaunautaiga sa i ai. A, ia tulai mai e avea ma taitai o le HRPP lea ua totofi ai le faipule o Anoamaa le lua le afioga ia Fonotoe. Ioe. Po o le a lava le mea e alu taavalevale faapenei Samoa, e toe taunuu mai le mea na amata ai le taavalevale atu. Whatever's go around is come around. O le tilotilo lena ma le taumulimuli a Papalii i le mea o lo o tupu i le taimi lenei. Ua papai aao o le afioga ia Fonotoe ma ia uli, the brand new car. O ia o le taitai o le vaega latou te agaia le faigamalo ma isi faamanuiaga e ao ona tuu i luga o si ona totogi, la ua sapo ma tali. Ua tauia. Ua tauia lona pologa. Ua tauia lona taumafai. E ui lava i ai mataupu e oo lava i ai le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i le faifai pea o le ta polokalame, ae o le taeao liugalua lenei ma le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago ua e silasila ane. Brand new car mo Fonotoe. Sailele Malielegaoi o ono, o ono ai pea. Ma le ulupolo, tulou lau faafogafoga Samoa e, o limogi ai afi, ua na o le moomoo, moomoo, moomoo e le tau. Ae fai mai a le ote a le lolomatua, Isa! Aisea na ala ai na ote le lolomatua o le itulagi lea ma valaau mai, Isa! Sa le lea. Sa le muga. Sa le komumu. Isa. Sa le lea o lau ofo o le lua alii. O le taitai. Ua tofia aloaia e Samoa potopoto ma le Palemene mamalu o Samoa e avea ma taitai o le vaega latou te puipuia aiatatau a tagata e agaia le faigamalo faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le ote lena a le loomatua mai le itulagi lea. Isa! Tigamaka! Sa le lea! O le uiga o le faamatalaga, sa le nukuoso, sa le lea. O se faaupuga Samoa e a ua faalagi ai ni tulafale o lea foi itulagi o Tumua. Mai ina ua totofi i latou e le faiga ina ia faapea ona latou o e tausi tama, tautua. O a mea e mananao ai tama, sa le gutuoso, sa le komumu, sa le tautala, sa le lea. Mai o inā na mafua ai ona maua le faalagiga o i latou. O sa le lea alii. E sa le lea i alii. O le tuualaga lena a Papalii i le tamapaua ae le polago e agai sao ia te oulua ia. Sailele Malielegaoi o ono ai pea. O ono ai pea. Ae sa le lea ia Lauofo. Aua le nukuoso. Sa le tomumu. Sa le lea i le alii. Limogi ai afi. Moomoo ai pea. Tainoino e. Sa le mavava i luga tulou lau faafogafoga Samoa. Sa le lea i le afioga i le Taitai o le vaega e agaia le faigamalo ua tulai mai. Le amumua a le Tuiatua, le fetalaiga ia Lauofo, le afioga ia Foatole. Fai mai le autu o le lauga a Papalii Samoa e ma lau tapuai faafogafoga i le taeao liugalua lenei. A. Brand new car. Boom, boom, boom. Ioe. Brand new car. Lele. Ua uli ma folau ai le afioga ia Lauofo. O le taitai o le Itu Agai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Sa i lele le tamaloa mai le pa sa avea ma faipule ua kiki i fafo ma le Palemene mamalu o Samoa. Ua na o le oono, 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 ona o le tiga o le loto ma le mafaufau. Le faipule mai Faleata le toa. Na oso pa i luga ma avea ma sui o le HRPP i le Paeaiga 16, ona o le moomoo o le loto i tofiga. Ua ale, ua pa le goo, tulou le faafogafoga a oe Samoa. O le ta polokalame lena Samoa e le atunuu pele na ou manatu ai ou te tuualaga. Se i molitai atu se motugaafa o se tuumumusu o se manatu faatauvaa o le auauna. A, auā foi le ta polokalame faifaipea aemaise o lau tapuai faafogafoga i maota ma laoa. Faafetai le taliaina o le tuualaga ma le tatalogo, tatalogo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua ou fagufagu ai ia te oe Samoa lau pele i lea aso ma lea aso o le ta polokalame. Faamanuia le Atua o Sapaota. Mai lava i mauga tetele i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua. Faafetai i le tapuai nofo. Faamanuia le Atua e oo lava i si ou pito itiiti o le autinifu. Taufetuli solo. Ioe. E i ai le faamanuiaga a le Atua. Tapuaiga i le aufaigaluega totofi a le Atua, le aiga Sa Levi, mana la outou tapuaiga, faafetai i la outou tatalo. Ua filemu ma manuia ai Samoa mo ta tagata. Faamanuia le Atua i le ta faigamalo. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, ma lou auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa. Manuia le tapuaiga i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo ma le Masiofo, ae a le Sui o le Fono o Sui Tofia ma le Faletua, ia i ai le manuia o le Atua i ou luma. E o tatou uso i Sasae, faafetai i le tapuaiga. Tutuila ma Manua, mai lava i ao maualuluga seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau, faafetai i la outou tapuai ma la outou tapuaiga o lo outou po ai le fala ma tapuaia lenei itu o le malae i upufai o Malo. O lau faafetai sili ia te oe Samoa lou au aiga i tafa e fia o le kelope ona o tulaga e pei ona i ai le ta mafutaga faifaipea i lo outou taliaina o le tuualaga a la outou auauna i totonu o outou maota ma laoa. Ua ou malosi Samoa e le aiga o Papalii ona o outou aao tulai mai. Ua tuusao le gagana, ua maua manatu o le auauna ona o la outou subscribe i le ta polokalame i luga o le YouTube. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava ona o le agalelei ma le taliaina o le faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago ma le polokalame i totonu o outou maota ma outou laoa. Ola la outou auauna, Papalii lenei Fioivaa Taula mo le lua, le tamapaua ae le polago, mai le aai o folauga i totonu o Aukilani i Aotearoa, Niu Sila. Ka feiloai taeao. Ae mai le taimi nei Samoa e le atunuu pele. Mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga. Soifua ma ia manuia oe Samoa.